somazi organization ókkol gorí, manúic ínoré dóri koumor hamoré furafuri adai no goré hoiré dóri kiyamotor din sual no goilleyó, zetará koumor zimmadari maincé gosá di tararé hámica kiyamotor din sual dóribo. Ér bútore acá gorí añára yó goli giyói. Añára dóri ham yíanoré furafuri adai no gorí dóile kiyamotor din añára Allar dórattú hári no faijjum. Arekkán hotá óilde, yián añára EC, councillor, ebabe forók gorónottu aré, yián añára bekkúnor ham. Añára individual eka ham gorí óre honódin mondir mosjidot zai no faijjum, añárattú collectively gorá foribó. Yián añáttu zeddúr zimmadari asé, añárar muhaddes sábottú zeddúr zimmadari asé, añárar masjid jubarittú zeddúr zimmadari asé, fottí zonottú zimmadari asé, rule motabek ekká gorí ki forók óiye dé, nam title forók óiye dé, kintu same zimmadari ówa foribó. Añára zetókkal yián añár ham hísabe dóri añára no loi dóile, ham yiánor monzile moksodur mazé añára foóñsi no farim. Onora goto hailla yó acá gorí fúinno, Uthon Ince ziba, Nuya Uthonore baza bonzum Koingeror ziba giya asé, iba ekkán hotá hoiyé. Añára ibaye hoitó saidé Bormar mazé NUG loi cúru gorí zedún manúic ókkol asé, tuáñra zebabe hoó, ebabe ham gorá foribó. Onora acá gorí fúinno yián. Arekkán important hotá hoiyé, Rohingyar mosola yiánoré solve no gorí óre no faribó. Rohingyar mosola yián hámaka hól gorá foribó Bormar democracy mazé. Yián dóri añára biccác gorí dóile añára bout komzur óit fari koum hísabe óre, kintu añára uggwá boro major stakeholder, especially Arkanor mosolalla. Clear gorí hoitó sailé ze organization ókkole Min Aung Hlaing loi cúru gorí Aung San Suu Kyi re foijjonto International Court of Justice, International Criminal Court or mazé foóñsaiye, e organization ine ehón zetará Arkanor mazé stakeholder hoiyóre claim goré de itarar ulda report ókkol lekér onora deikkó. Te añí believe gorí de edin naiyó UN Human Rights Mission ziba asé ibaye hoiyé de ki non stakeholder zetará asé itara same crime ókkol Arkanor mazé goré, Rohingyare military dilla goijjé dilla. Eno dóre, inore dóre añára biccác gorí dóile, añárar mosola yián hámaka hól gorá foribó. Te añárar bútore óiye fán, añára dóri noromot dóile, añárar mosola yián hól goitté bout dilla muckil ókkol óibo. Etolla arekkán hotá hoitó sailé, añára ze hotágan, ze organization gua mut ói aicé, yián ekkán zaga hísabe mone gorí. Añárar koumor ocánti, duk hocto buzáibar ekkán zaga. Añáráre zaga hísabe mone gorí óre añára yiánoré estemal goríbolla cesta goijjum. Yar age hoibar aijja yó Tui Min Aung giyar mazé Irrawaddy loi óre interview goijjé, onora acá gorí fúinnon. Ibaye yar ek bosór age yó interview mazé hoiyé de asé de ki Rohingya loi óre añára hár loi óre hotá hoiyí. Onorattú monot asé, BBC loi interview goijjé de. Ella NUG ttú añára bout time mazé fúinni. Kintu alhamdulillah, onora añára bekkúnor kucícor zoriya ziba uggwá political body boni aiccé, iba óilde zetará niki añáráre leaderless, leader sára buli zetará hoór, itarare, itarar zuban bon gorí diyé de ekkán ki óiye, rasta óiye naki, óiye naki no? Mane añárattú situation yián mane nai. Añára koumore nomainda gorí fare de, koumore representative gorí fare de, endilla body añárattú asé, iba ziba óibo, iba to uggwá election or term loi zaibo. Foila cúrur mazé body buza foribo. Dóro, añára ziba zimmadari loi, according to law motabek, ehón foijjonto 3 bosór. Tóile 3 bosór bade ar uggwá MLA laibo. Eno dóile añárar koumore nomainda gorí fare de endilla body asé, yián añárattú kodor ó gorá foribo, yiánore añárattú dam ó diya foribo. Añárar decor mazé beca beci gótona ókkol óil, añára ciz ókkolore time or uore dam no donor zoriya beca beci añára luksan or mazé ki. Arekkán óilde añárattú bout dilla komzur ókkol óibo, bout dilla weak point ókkol tákibo, inore añára mane dahá diyóre ciz añára ki gorí faijjum. Sual gorí añárattú murubbi ókkol asé, eçe nai de bout manúic ókkol asé, ekkán ciz golti ódde óile añára dahá dibolla cesta goijjum. Ei ciz yián golti ór, onora yiánottú esela goron, yiánore ebabe goron. Yiánore báñgibolla kucíc goronottu aré, yiánore esela goille yián bála beci no óibo. Arekkán, añára ziín ógi ógi ói foge, inore fora félai, muúntu keéngorí óre añára better gorí óre zaibolla cesta gorí, uggwá kut loi óre hotá céc gorí diyum. Zeto mazé Afrikar mazé Nelson Mandela tarare beca beci zulum goronor fore, zeto mazé tara decor giya goríbolla, hókumot goríbolla position fail, Nelson Mandela ekkán hotá hoil ziyán duniyat beci mochúr óil, yián óilde añí mane ki gorí di fariyum, maf gorí di fariyum, kintu forai no faijjum. Yián ekkán beci famous hotá. Yián koumot aidde óile añárattú maf ó gorí diya foribo, forai ó fela foribo. Uggwá oinno koumolla accíl. Añárar koumor bútore dóile añára bekkún ek soman ówa foribó. Stakeholder añárattú bóle ze mane íba buza foribó. Añáttu ehón foijjonto mone asé, añárar Moulana Abdur Rohim sábe acá gorí re, Aimul Giyammar uggwá hotá hoil, ekkán kura bañdíte itó lage, baluó lage, bekkúnoré lage, onorattú acá gorí mone asé uduruttú. Añáttu ehón mone tolla, añárar kemfor mazé zedún stakeholder asé, ín bekkún mamala iyanor mazé hálo, mane involve ówa foribó. Noóile honódin mane ki gorí no faijjum, añára kamiyab ói no faijjum. Añára zedún maincé individual ekala group goríyore eddúr foijjonto aiccí de, kamiyab no óde kiyólla, zare zeddúror mazé lage, zar ziyán modot lage, yián añára loi no fari. Kintu ehón zibá añárattú uggwá political organization ói aiccé, íbattú yián gora foribó de, añára fañszon, añára EC, añárar councillor bade ar honó kissú nai no, bekkúnor modot sára ACC yián honó halotor mazé añára kamiyab no óiyum. Añárar mosola yián beci complicate mosola. Añárar Rohingyar mosola ziyán asé, yián añára sairzon, fañszon, 50 zonor zoriya honódin hól gorí no faribó. Onora latest Nepalor mazé 24 góntar bútore sorkar ulthi giyé de onora deikkón. Kiyólla bekkún miliyóre goijjé de tolla. Endilla beca beci ki ókkol asé. Ehón yiánor zoriya endilla Indonesiar mazé gótona ín soler. Ekkánottu ekkán ki óttu. Añára maze maze hoi youth e bodoli félai fare. Youth e bodolibolla buli añárattú youth ókkolore mouka gorí diya foribó, chance gorí diya foribó. Etolla añára bekkún camil no óile añárar enkelaf yián honódin añára ki no óiyum, kamiyab no óiyum. Ar ekkán beci important óile yián añára bekkúnor ham hísabe añárattú mani lowa foribó. At the same time yián añárar zimmadari hísabe mani lowa foribó. Zedún koum asé bekkúnottú fóradi ham yiánore gorí diya foribó. Ar ekkán hotá óilde añárar main hazor bútore ekkán asé koumore ettefak gora. Koumore ettefak gorí diba, mane ki hoó, ekzonore dóri laki, ekzonore dhaki laki, honódin koumore ettefak gorí no fare. Koumore ettefak goitto saile bekkúnore ek tuke ek nozoriya loi deka foribó. Etolla añárar main objective ziyán asé, number one objective óilde koumore ettefak goron, yiánore